Տէր, օրհնիր ինձ եւ իմ ընտանիքը եւ պահպանիր ինձ։ Փայլեցրու քո երեսը մեզ վրայ եւ ողորմիր մեզ։ Տէր, բարձրացրու քո երեսը մեզ վրայ եւ խաղաղութիւն տուր մեզ։ Տէր, մեզ Եփրեմի եւ Մանասէի պէս արա։ Թող մենք յագենանք քո շնորհով եւ քո բարեհաճութեամբ լցուենք քո օրհնութեամբ։ Տէր, պատուիրիր քո օրհնութիւնները մեր կեանքի ամէն բնագաւառում։ Թող ես ու իմ երեխաները քայլենք քո շնորհալի բարեհաճութեամբ։ Տէր, տուր մեզ յայտնութիւն եւ թող մենք օրհնուած լինենք։ Տէր, թող քո օրհնութիւնները անձրեւների պէս թափուեն մեր կեանքի վրայ, իմ ու իմ սերունդների կեանքի վրայ։ Տէր, մեր ուղղութեամբ արձակուած ամէն անէծք վերածիր օրհնութեան, եւ թող քո օրհնութիւնը հարստացնի մեզ, ինձ ու իմ սերունդներին։ Տէր, թող քո բոլոր ազգերը մեզ երանելի եւ օրհնուած ասեն։ Տէր, թող բոլոր սերունդները մեզ երանելի, օրհնուած ասեն։ Տէր, դու ամէն օր մեզ բարիքներ ես բեռնում։ Շատ է քո ողորմութիւնը իմ եւ իմ սերունդների համար։ Օրհնեալ ես դու, յաւիտեանս յաւիտենից, մեծափառ, շնորհալի եւ ողորմած Աստուած։ Ամէն։